Ити истиҥ эҕэрдэ буолуохтун Сахабыт сирин олохтоохторо бүгүн от ыйын 12 күнэ нэдиэлэ күнү сэрэйдэ. Уонна субу түгэҥҥэ эһиги күөх экраҥҥытыгар сайыҥҥы эфир студияҕа ыытааччы Наталья Колесова. Дьоруттан бүгүн от ыйын 12 күнэ ол эбэтэр норуокка биллэринэн Бөтүрүөп күнэ күндү доҕоттор. Окко киирии саҕаланар. Итиэннэ бүгүн алаадьы астаан аһаан олорор айылҕабытын, аал уоппутун маанылыыр күммүт. Хортуоппуй кирээдэҕэ сыыс отун ыраастыыллар, буорун көбүтэллэр, кэҕэ этэрэ тохтуур, хойутаабыт кэҕэ этэн уурайар эбит. Онуттан бүгүн биһиги от ыйын 12 күнүгэр, Бөтүрүөп күнүгэр Бөтүрүөп ардаҕын кэтэһиэхтээхпит. Дьоруттан күндү көрөөччүлэрбит биһиги эфирбитин саҕалыыбыт. Онуттан мэлдьи буоларын курдук биэри устата биһигини кытары бииргэ буолаарын диэн ыҥырабыт. Оттон биһиги бүгүҥҥү биэриибитигэр бу соторутааҕыта буолан ааспыт республикатааҕы оҕо хамсааһынын үһүс слетун туһунан кэпсэтиэхпит. Итиэннэ халлаан айар түмсүү кыттыылаахтара Оля Сергучева Күннэй, итиэннэ Гоша Васильев Джида баар буолуохтара. Итиэннэ биэрибит түмүгэр Оля Сергучева сабыс-саҥа буруолуу сылдьар клибин аан бастакытын биһиги эфирбитигэр Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания телевидениетын нөҥүө сүрэхтиэхпит. Дьоруттан бастакы ыалдьыппын кытта билиһиннэрэбин Геннадий Дорообо. Түгүннэ. Дьоруттан боһотуртааҕыта республикатааҕы бу оҕо хамсааһынын слета буолан ааспытын билэбит. Дьэ, бу тэрээһин туһунан кэпсээ, төһө хайдах барда, тугу ситистигитий, ханнык баһаарыныны ылынныгытый дьэ? От ыйын 5 күнүттэн 8 күнүгэр диэри биһиги Дьокуускай куоракка Кандашвили лааҕыр базатыгар бу икки сылга биирдэ тэрийэр улахан тэрээһиммитин тэрийдибит. Маныаха 27 улуустан уонна Дьокуускай куораттан уопсайа 200 делегат кыттыыны ылла. Онуттан кылгастык билиһиннэрэр буоллахха биһиэхэ бу дьулуур оҕо биир сомоҕо хамсааһын 2013 сыллаахтан бар номнуо үһүс сүлүөппүт буолар. Оттон сүлүөт сүрүн ис хоһооно сыала-соруга диэн биһиги манна дьоммутун, оҕолорбутун, салайааччыларбытын түмэ тардаммыт, инники олохпутун уонна ааспыт кэрчик кэми ырытыы, манна сүбэлэһии уонна инники олохпутун торумнааһын, былааннааһын диэн буолар. Холобура, биһиги сыл устата араас хайысхалаах тэрээһиннэри тэрийэр буоллахпытына, бу сүлүөппүт саамай күүтүүлээх уонна туох баар үлэни түмүктүүр буоларын быһыытынан сүрдээх тыҥааһыннаах уонна сүрдээх ис хоһоонноохтук ааһар диэн билэтиэхпин баҕарабын. Онуттан бу тэрээһиҥҥэ үрдээх элбэх пласакка үлэлээтэ. Маны таһынан биһиги араас дьону кытта көрүстүбүт. Бу дойдубут, республикабыт уонна оҕо хамсааһына сайдарыгар бэйэбит санааларбытын этиннибит диэн этиэххэ наада. Уонна оттон хаҥа бырайыактарбытын манна биһиги саҕалаатыбыт. Уонна оттон конкурснай тэрээһиннэрбитинэн бастыҥ оҕо тэрилтэлэрин, бастыҥ координатордары, уһулуччу лидердары уонна бу кэлиҥҥи сылларга бастыҥ оскуола дириэктэрин, бастыҥ нэһилиэк баһылыгын, бастыҥ улуус баһылыгын бэлиэтээтибит. Онуттан бу икки сыллааҕы үлэ түмүгүн таһаарыы буоларын быһыытынан, дьэ, ханнык оҕо тэрилтэлэрэ, ханнык улуустар көхтөөхтүк үлэлээн олороллорун биһиги рейтинг быһыытынан эмиэ оҥороммут бар дьон дьүлүгэр таһаар. Ото бу оҕо хамсааһына ол ата урут биһи холобур Сэбиэскэй Союз саҕана пионерия диэн буллаҕына билигин ол ону солбуйар хамсааһын курдук буллаа дии. Бу быйылгы сылга биһиги 25 сыллааҕы юбилейбытын бэлиэтиибит. Ол ата бу саҥа Россияҕа, хаҥа дойдуга биһиги оҕо тэрилтэтин ыһыктабаккабыт, күн бүгүн өр дылы тиэрдэн кэлбит улахан дьоллоохпут диэн этиэхпин баҕарабын. Манна биһиги махтаныахпытын баҕарабыт. Биһиги республикатааҕы, республикабыт оччотооҕу салайааччыларыгар Михаил Ефимович буоллун, Вячеслав Анатольевич буоллун үрдээҕин өйүүллэр этэ диэн этиэхпитин наада. Онтон бу кэлин 2010 сыллаахха биһиги Ил Дархаммыт Егор Афанасьевич көҕүлээһининэн, кини быһаччы кыттыытынан Дьулуур диэн ааттаах хаҥа тэрилтэни тэрийбиппит. Оттон сүрүн уратытын манна кэпсиир эбит буоллахпытына, урукку кэмҥэ аҥардас бу дьон кыаҕынан, бу оҕо тэрилтэлэрин бэйэлэрин баҕаларынан үлэлээн кэлбит буоллахпытына, бу билигин под эгидой главы диэн улата Ил Дархан өйөбүлүнэн диэн биһиги ааппытыгар суруна сылдьабыт улата мээнэҕэ буолбатах. Манна государство, биһиги правительствобыт, биһиги Ил Дархаммыт быһаччы кыттыыны ылаллар диэн. То есть кинилэр буоллаҕына бу оҕо тэрилтэтэ хайдарыгар, биһиги иитии үлэтин сүрүннүүрбүтүгэр кинилэр бары условияны оҥоруохтаахтар диэн отон нууччалытыгар эттэххэ общественно-государственное взаимодействие в развитии детского движения диэн. Ота биһиги бу государство сирэйинэн бу оскуола директордара буоллун, нэһилиэк баһылыктара буоллун, улуус баһылыктара буоллун, бары министерстволар, ведомстволар уонна оҕо иитиитигэр, үөрэтиитигэр ыкса сылдьар биһиги тэрилтэлэрбитин барыларын түмэ тардаммыт бу биир хамсааһыны тэрийиэххэйин уонна бу оҕо общественнай тэрилтэтин нөҥүө ыччаты иитиэххэйин диэн олоннук соруктаахтык үлэлээн кэллибит. Отон билигин уопсайынан бу аныгы үйэҕэ диэт, чоҕуна аныгы Россияҕа диэххэ, оҕо иитиитигэр уопсайынан ханнык баар кыһалҕалары этиэххин сөбүй? Бу биһиги уопсайынан иитии уонна үөрэхтээһин, оҕону хайыннарыы боппуруостара кэлиҥҥи сылларга үрдээх бу дойду таһымыгар билиэтэнэллэр диэн этиэхпин баҕарабын уонна аҥардастыы бу болҕомто кинигэр буолбакка, кэлиҥҥи сылларга улахан дьаһаллар ылыныллан эрэллэр. Холобур, бу аҕыйах хонуктааҕыта биһиги президеммит Владимир Владимирович Путин оҕо 10 сыла диэн үрдээх улахан стратегическай тосхоллоох докумуоҥҥа илии баттаата. Ол аата бу биһиги 2018 сылтан саҕалаан оҕо аймах 10 сылын биллэриэхтээхпит. Маныаха биһиги республикабытыгар эмиэ сөптөөх дьаһаллар ылыллыахтаахтар. Маныаха оҕо тэрилтэтэ атаҕар турарыгар кини кыаҕа кэҥииригэр уонна биһиги аҥардастыы ити лидер лидер оҕолору буолбакка бүттүүн оҕону хабарбытыгар сыаллар-соруктар тураллар диэн этиэхпин баҕарабын. Онуттан бу биһиги сүлүөппүт площадкаларыгар бу туһунан эмиэ кэпсэттибит. Хайдах гынаммыт бу улахан докумуоҥҥа киириэхтээхпитий диэн уоннаттан государство кыахтарын туһанаммыт оҕо тэрилтэтин аныгылыы саҥалыы хайдах сайыннарыахха сөбүй диэн. Онуттан манна бэлиэтиир эбит буоллахха 2015 сыллаахха биһиги дойдубут үрдүнэн оскуолата Россиятааҕы оскуола оҕолорун хамсааһына диэн эмиэ общественно-государственный тосхоллоох оҕо тэрилтэтэ тэриллибитэ. Бу көрөөччүлэргэ бэлиэтиир эбит буоллахха, урукку кэмҥэ дойду үрдүнэн Сэбиэскэй Союз үрдүнэн үлэлээн олорбут пионерия курдук билигин дьэ бу Россияҕа саҥалыы тииптээх оҕо тэрилтэтин тэрийээһинэ саҕаланар. Онон манна көрөөччүлэргэ кыратык билэтиэхпин баҕарабын, бу биһиги общественно-государственнай оҕо тэрилтэтин тэрийиини өссө 3 сыл арыы урутааммыт 2013 сылтан үлэлээн кэллибит диэн кыратык киһиргэниэххэ сөпче. Отон бу слетка же Москваттан, Казахстантан ыалдьыттар кэлбиттерин билэбин ди. Хайдах кинилэр кытары сибээскитин тутуоххутуй, кинилэр кытта хайдах үллэһэри былаанныгыты, туох сыаллаах соруктаах же кинилэри ыҥырбыккыты. Им бит туора сыал сорук баар булаа ди. Бу пионерия тэрилтэтэ симэлийэн аҥардасы симэлийэн хаалбыта диэн буолбата, ол оннугар баҕалаах оҕолор уонна интэриэстээх улахан дьоннор төрөппүттэр көмөлөрүнэн 1990 сылга ыллаахха СПОФДО диэн норуоттар иккирданааҕы оҕо общественнай тэрилтэтэ тэриллибитэ. Бу тэрилтэ Россия үрдүгэр оҕолор ахсааннарыгар саам улахан тэрилтэ быһыытынан биллэр. Бу тэрилтэҕэ биһиги 2001 сыллаахтан член быһыытынан киирэбит. Бу тэрилтэ халаяччыта Ирина Игоревна Фришман диэн педагогическай наука доктора, профессор кэлэн бу күннэргэ үлэлии сылдьар. Мана таһынан биһиги ыга сибээстэһэр дьоммут Казахстаннааҕы оҕо тэрилтэтин салаяччыта Елена Александровна Дмитриенко уонна кини солбуйааччыта Мамбетов Ирмек Хасанович диэн эдэр уол кэлэ сылдьаллар. Дьэ кинилэр бу биһиэхэ хайдах үлэлии олорорбутун билсэн бардылар. Оттон кинилэр билэтииллэринэн бу биһиги оҕо тэрилтэтигэр программаларбытынан уонна оҕо тэрилтэтэ хайдарыгар нормативно-правовой базаны оҥорорбутунан биир инники кэккэҕэ сылдьар регион буолабыт. Онуттан кинилэр үрдээҕин сэҥээрдилэр, онно эксперт буолалларын быһыытынан улахан сүбэни, көмөнү оҥорон бардылар диэн. Онон оччоҕону түмүктээтэр буоллахха слет сыалын соругун ситтэҕэ дии. Онон Геннадий бүгүн биһик студиябытыгар ыалдьыттаабыккар эйиэхэ махтанабыт. Онно бу туруоруммут торумнаргыт, сыалларгыт, соруктаргыт, былааннаргыт барыта олоххо киирэллэригэр баҕарыаххайыҥ. Оннуттан оҕо биһиги инники ыччаппыт, инники кэскилбит буларынан сибээстээн үлэҕэр айар үлэҕэр оттон айар үлэ буоллаа диһин биир айымньылаахтык үлэлииргэр баҕарабын. Сөп күндү көрөөччүлэрбит ити курдук биһиги боһотуртааҕыта буолан ааспыт оҕо республикатааҕы үһүс слетун туһунан кэпсэттибит. Оттон салгыы дьэбин эһиэхэ этэн аһарбытын бүгүн биһи студиябытыгар Халлаан айар түмсүү кыттыылаахтара Уля Сергучева күннэй уонна Гоша Васильев Джида ыалдьыттыылар өтө күннэ. Пожалуйста, биһиги студиябытыгар манна миэстэҕэтин булунуҥ диэххэ кэлбит сайынна таһыйны көсөлүктүн баһылаах. Онутан дьэ ыһыахтар бөҕө аастылар. Халлаан түмсүү айар түмсүү туһунан дьэми билсиэхпин баҕарабын. Гастрольный турта кэллигит баһылаах дии. Уонна уопсайынан халлаан түмсүүгэ дьэ кимнээх кирэллэри, хас сылтан баары, тоҕо халлаан диэн ааттаммытын дьэ кылгастык күндү көрөөччүлэрбитигэр билиһиннэриэххэ. Отон халлаан диэн бу араас-араас эйгэҕэ бэйэлэрэ айар үлэҕэ сылдьар дьоннор туох диэххэ доҕордуу түмсүүлэр диэххэ буолар. Биһи бары бэйэбит туспа эйгэ холуур артыыс уолтар бааллар, диджейдэр бааллар, Уля холуур театр эстрада үлэлиир, бэйэм туспа хайысхалаахпын хэп. Эрээри холуур Бу айар үлэбитигэр ханнык эрэ түгэҥҥэ биһи биһи музыкаҕа уонна уопсайынан айар үлэҕэ сыһыаҥҥа бу бу туохтулар өйдөһөр өйдөһөр сирбитин буламмыт ол тула түмсэбит. Элбиибит, убаара айыахпытын сөп, элбиэхпитин сөп, халыҥыахпытын сөп. Ити барыта били үлэ курдук буотах ити киһини ылыахха диэн буотах. Эбэтэр мин тиийэн эминиэхэ туман кыттыһабын да инньэн буолбат, хадыр бэйэтин маннык буолан иһэр. Алтыһыы кэнниттэн доҕордуһуу. Ол ата бу халлаан түмсүү икки аҥаар хыланнара түөр. Дэһин оннук курдук диэххэ сөп буолуо. Ким амса маннык түмсүүнү оҥоруохха диэбитий уонна хайдах быһыылаахтык туманнык айыллан хаалбытай дуо? Ата дьиҥэр аха бу маннык тосилер исиэр киирдэххэ уһун баар кэпсээн хэп эрээриттэн иккитэ хаста сылтахха анараа түөр пансаж холор студиялаах бэйэтэ эмиэ халлаан диэн үллииллэр. Онно сылдьар уһуллар дьоннор бу ман ырыа оҥоро сылдьан ким альбом оҥоро сылдьан билсэн хайаан синник айаннар хааланнар онтон уопсанан биһи маннык диэн сылдьаххайын. Туох буоллахтара дии араас идэҕэ үлэлииллэр ол гынан баран биир айар тутар дьоннор буоллахтара дии. Дьоттон бу олоҥхо ыһыаҕар сылдьыбыккытын билэбин онно олоҥхо рейв диэн буолла быһылаах дьи. Оля ол туһунан кэпсиигин да. Олоҥхо рейв диэн үһүстээн ыытылынна дии. Үһүстээн бастакытар мин хоҕум. Ханна буолла дии? Чурапчыга. Чурапчыга буолбутугар аһаа Бугошлаах баалар сылдьыбыттара. Онтон былырыын Верхоянскайга баран кэлбиппит, наһаа үчүгэй сылдьан кэлбиппит. Онно быйыл Бүлүүгэ эмиэ бараммыт рейфтан кэллибит. Опсанан ыһыахха хайда эрэ ураты баҕайы көрөөччү истээччи буолар. Хайда эрэ били маннык өрө көтөҕүлүүлээх баҕайы хаҥа дьылтан иһин атын буолар хайда эрэ маннык атмосферата атмосферата ыраас хайда эрэ маннык кырдык баай буолар. Иһин ыһыахха ыксынын дьэрчилэбит. Ото тоҕо оннук буолара өтө буоллар. Дьон оттон сайын кэлбититтэн наһаа үөрэрэ буолуо эбитэ дуу. Оннук буолата уонна иһин биир биһиэхэ биле хаҥа дьылбыт хайын буллаа диэбит. Саха дьыл. Чугас боло кыжык үөрүтэ элбэх боло халаастан халааһы күүтүттэн диэн курдук. Хаҥа дьылга холобура Хара кескинен хаҥа сылдыгын буллаады. Били томороон тымныы быыһыгар диэн курдук. Ти онто биһиэхэ билигин кырдьык күммүт уһуур даҕаны, таһырдьа хылыйар даҕаны, от-мас көҕөрөр даҕаны, дьон дууһалыын чэпчиир, ырааһырар курдук буллаа дии. Ото бу Олоҥхо рейв диэн оҥорорго эмиэ хантан кэлбитэ? Түнэ башка все. Тэтиме инник хагаламмыта. Осан ити тох тиэхэби. Ото олох борсудук эттэххэ биһи тох диэбин булла дии. Хап олох өннөрдүк эттэххэ дискотека болар буолар. Хап олох борсудук эттэххэ. Били open air. Диэбит Ото биһиэн хол биһиэн арысныга охол охол хап ытааччыбыт. Эрээр уруккаттан бу бирин бу хайдыы кэлэригэр хаҥа бириэмэ кэлэригэр музыкаҕа даҕаны уонна уонна дьон били били алтыһыыта эмиэ олорор хап хап холор би ол бүтүн били хада буласын уолтар мында кытыынан тураллар кыгыттар куруунан күлүүллэр туора мээнэ маннык куһаҕан музыка холбаамар Гоша кэпсэтиэхпит билин кылгас биһиэхэ рекламаҕа тохтобул дииллэр күндү көрөөччү кылгас реклама кэнтэн хайаан даҕаны кэпсэтиибитин салҕыахпыт. Күндү көрөөччүлэрбит кылгас реклама тохтоон аастыбыт, оттон санатабын субу түгэҥҥэ эһиги күөх экраҥҥытыгар сайыҥҥы эфир биһигини кытары бииргэ буолаларгыт буолуо диэммит эрэнэбит. Оттон биһиги бүгүҥҥү ыалдьыттарбыт дьэ халлаан түмсүү кыттыылаахтара Оля Сергучева Күннэй уонна Гоша Васильев Джида кэлэн олороллор. Оттон дьиҥэр бу халлаан түмсүүгэ элбэхтэр. Ол гынан баран бүгүҥҥү түгэҥҥэ сайын буолан эн биир кэлии барыы баар бөҕө буоллаа дии. Инньэ гынан бүгүн биһи студиябытыгар иккиэлэр. Оттон биирибит түмүгэр биһиги бүгүн дьэ Оля Сергучева күннэй сабыс саҥа буруулуу сылдьар клибын биһиги эфирбитигэр, биһиги биэриибитигэр Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компанияҕа сүрэхтиэхпит. Дьэ, оттон реклама барыахпыт иннинэ бу Олоҥхо рейв туһунан кэпсэтэ олорбуппут. Аһаан салҕыы онтугар. Биһи туох биһи мээнэ көннөрү били тылтах болон бу дьон ханньаннара диэн буолбатах. Би холу туохтах учул сахатыман идеялаах була ди. Хап бу музыка тула уонна бу айар дьон тула. Хап манна хаддара бу хаҥас алгыннаах аныгылыы биһи иллээх илээх болуохтун баарабыт ыччат маны чөл чэгиэн көхтөөх болуон баҕарабыт дип курдук хап ол толкуйдары биһи этиһатыбыт була ди. Хап хап итик тэрээһиннэринэн уонна бэйэбит оттон эмиэ бу күнэ олохпутугар үлэбит хамнаспыт эмиэ атын үлэбит алыс элбэх була ди. Ол иһин бу айаммытыгар биһи бу доодулар мустаммыт бэйэбит эмиэттэн аралдьыйан аралдьыйан хынньанан Хынньалан диэн киһи үлэтин кыратык бил атын үлэтигэр ханаада диэн этэллэр ордук хынньалан. Ото репертуара хайдах буоларый? Хайдах буолааччын? Хайдах буолааччын? Репертуара танцевальный. Дискотечный диэн курдук. Да, биһэн тукулар анаан эмиэ туспа холур айымньылар эмиэ оҥоробут диэн курдук. Ото же бу айар лөҕө тиэркилиэххэ эһиги Гоша уну улеттон олус үчүгэй тандем булаҥҥыт тыыннаах доҕуһуллаах музыкалаах. концерттары билэхтии дьыбыккыт. Мин иккитэ сылдьыбытым ээ. Ону олус астынан ахан барбытым. Иккитэ сылдьаммыт истиҥ диэн истиҥ бастакы, истиҥ иккис чаастарыгар сылдьыбытым. Дьотон эһиги уопсайынан бэйэҕит тапсар булахха чоччоҕуна бытта. Иккиэн айар тандем буолаҥҥыт. Ол өттүгэр дьэ туга сиэхэтин сөбүй диэххэ хайдах да бастаан бэйэҕитин булсубуккутуй, уонна хайдах маннык кэнсиэри оҥоруохха сөбүй диэн толкуй кэлбитэй, өй-санаа кэлбитэй. Кимиэхин кэпсээн бу дии. Бу рейвка даҕаны инни даҕаны холор биһиэнэ бынар маннык холор хайдах аҕаламытай диэн боппуруоска биир кыайан эппиэттээбиппит хаһан даҕаны. Били сылдьан эрэ бэйэтэ маннык били хоруйан били хайаабап айыллыбаппа. Ол иһин истиҥ диэн буолла. Холор ол эмиэ, бу холор рейвтер эмиэ, халлаан эмиэ. Биир мустан баран маннык гыныахха наада, тугун оҥоруохпут наада диэн буолбакка били бэйэбит Онно дьоммут буолан Оннук Биһим антугар оонньуубут инде музыканнар баар. Кэлэн билис иһит инде. Кэлбитес тибит онтон э бу туора үчүгэй маннык баннык ыры баар дик. Уликин оонньоон көрөххөр инде кудук. Биир оонньоон көрдүү туох баар онтун уле. А бу саҥаргылаахпын инде кудук. Маннык гына көрөххөр онтун чахадара биде дөпүт сон истиҥ Туох даҕаны ханнык даҕаны рамка киирбэт буоллаххыт дии. Көннөрү оттон айар кут киирди даҕаны оннук тахсан иһэр дии. Ото бэҕэтигэр тус бэҕэтигэр дьэ айар үлэҕитигэр туох хамсааһыннар баалларый, туох саҥа саҕахтар, туох саҥа сонуннар баалларый? Онон онтон элбэх. Мин бэйэм материалбын эмиэ оҥоро сылдьабын. Билин эмиэ музыкальный түллүү сылдьабын. Мен уһун оҕус билин ырга бэһ уруйабын. Тэп күҥҥэ хастыгын даҕаны хороллун сөп. Тэрээри бэйэм били маннык били сыымайдыыбын. Билдэр курдук оҥоро сылдьабын. Оттон ыбы манта кыһын тугар хаҥан иһитиннэриэхпин баарабын дьоҥҥо. Туонатан это бар кимитистибите болу билин лааҕыр үлэтэ сылдьабыт. Туох тилер оскуола курдук лааҕыр онтукобутун саайыннарыппыт. Өссө онтон халгыы былааннар бааллар. Уонна былаана туох тилер продюсерскай кимин оҥоро сылдьабын да. Онно эмиэ билин үчүгэйдэр оҕолору истэ көрө сылдьабын эмиэ. Хеп онно эмиэ материал оҥоро сылдьаллар. Ото билин биһиэнэ бу кыһыҥҥы эбээ хатына олороммут студия үлэ буолар буолла барыта. Онтон дьэ эмискэччи барын постан таһарык буолла. Ото Гоша Васильев билин суруйар хоһоонноро ханнык темалаахтар? Ханнык те? Ата эйгэ диэн этиэххэ дуу, хотургутук. Бу эйгэ туох бааргыма били маны туох били хасыы уустугурдуу диэн. Ари философскай курдук буолуон сөптө. Туох олор таптал да буолан гынан баран ону ол исин айылҕатын үөрэтии диэн буолбус. Тоҕурдуһууду эбэтэр хомолто айылҕалара. Дьэнник хап эс судургу темалар эрээри биле билдирикете хатаан устугурдаатаан диэн касаан. Ото дьэ хотору кэминэн Уля билин ырыатын истиэхпит. Уля бу чээхи диэн ааттаах ырыаны таһаарбытын дии. Радиоҕа номну сүрэхтэммиттэрэ. Сүрэхтэммиттэрэ. Тахсыбыттара. Дьэ бу ырыаҕын бу ырыа тула кэпсэтиэххэйин. Аты мен санам бу хайын миэхэ наһаа маннык айар үлэм элбэх баҕайы туох диэн буоларый элбэх баҕайы айар үлэни көрүстүм диэххэ Үлэм оҕото буолла. Туох күнү көрүстэрчи сон сааһыгар анаан альбом харахтаабытым соторутааҕыта ырылыырбын таптыыбын диэн ааттаах CD сборник буолан тахсыбыта. Уопсайа мин күнү көрүстэрипкэ хүрбэ ырыа суруйбутум. Ол ырыаларбытын барытын ырыһаттарга ыллатаан хайаан бэйэм хороҕон ыллаан, төрөппүттэрим ыллаан диэн курдук маннык альбом оҥорон таһаарбыппыт. Соторутааҕыта үрэхтэммитэ. Ону таһынан Кэрдиис Сената бу ый суола бөлөҕө кытары бу истиҥ диэн проектын төрөөбүт ырыалартан эмиэ хаҥа альбом оҥорон таһаарбыппыт 12 ырыалаах. Уонна бу Чээкэ диэн ырыа бу буллати халлаан түмсүүлэтиттэн тахсан кэлбит ырыа. Бэйэтэ бэйэтинэ. Бу кыһын биһи бу туоха гастролен турга сылдьан ол онно идеята киирбитэ. Онтон буллаана ман Дьокуускайга кэлэн баран Тэтим диэн Андрей Федоров диэн музыкант бар, кинини кытары олороммут оҥорбуппут. Онтон ким диджей Ашимия табаарыспыт эмиэ кыттыспыта. Уонна хетеритин пансаж баран пансажка баран барыта халлаан иһигэр барыта халлаан иһигэр оҥоһуллан баран онно билигин бу мин кэргэним Виктор Лифу туох клип устан бу сүрэхтээр олорор. Ото билин клиби көрүөхпүт сеп баланы ту көрдөҕүм дии. Аан бастаан эфиринне бир көрдөҕүм дии. Ону хотон олус ураты клип тахсыбыт диэн тиэхэ Ону хото те героя киһини хайыре тардар уонна ураты баай герой кими ити? Анатолий Кириллин диэн НВК көрөөччүлэр билэр буолуохтаахтар урут сынньалаҥҥа диэн интэриэһинэй биэриилээх этилэр. Били хахалыы городок диэби курдук Анатолий урут уруккаттан олох ынырык активнай киһи. Аха, олус активнай киһи уонна билигин ол клип устабыт тема бутар мин кэргэним Витя тута. Бу клипка Толя холлохтаахтен онно Кини хараз этте. Хараз эппите. Онно обраһын бәйті токуйдаабыт. Бу клип опсунан видео бәйті токуйдаабыт. Онна тох дебит. Мен я клип устабын бурага дебит. Өрөн билетин дебит. Ол гынан бар условиялаахпын. Эм олоҕор оҕохтаахын. Барытын бэйэм оҥоруохтаах. Барытын бэйэм оҥоруон диэбитэ. Ол иһин мин клипка уһулла барарбар тугу таннарбын даҕаны, хайдах туох буоларын билбэт этим. Ону барытын кини илдьэ кэлэн бэстээххэ устубуппут. Онно мин Майаттан кэлэбин, кини Дьокуускайтан командатын илдьэ тахсар уонна дьон олорон эрэммит. Атын төһө команда үлэлээтэ? Манна буллаҕына стилист Алексей Семенов, оператор Александр Красновскай, Ону таһынан Владимир Мункуев көмөлөспүтэ. Уонна диджей Ашими кыттыспыта, ким Толя Кириллин. Уонна үгүс элбэх поддержкалаабыт дьоннор бааллар. Күн Морс эмиэ сүдүп өйөбүлүн уурбута. Отон төһө өр уһуллугутуй? Жыл хан эдо сайын устубуккут. Үс күн устубуппут. Аха. Икки күн бастаан устан бараммыт, онтон аҕыйах кадр хатаммата, олehen хороҕон өссө биирдэ да съемнааппыт. Ыһыктар эрэннэ дии. Ыһыктар Ыһыктар эрэннэ. Оччону тон ыһыктар иннер устаҕын, оны билигин барытын тон таҥаҥҥыт, түмэҥҥит, дьон дьүлүгэ таһара булахатти. Аха, тоти главный герой билигин тоханна баары? Оччону тугунар. Билигин бар бары тохол киинэҕэ үлэлэһиджэр. Кини опсунан киинэ эйгэтиттэн сылдьар. Киинэҕэ олус Кини имигэһин механыхпартан күндү көрөөччүлэр хергехтер дьаһаныыбын. Хатаабата диэн хуоха бит, роликка да хатаахалыыр. Тоттара хаттара даҕаны эмиэ сырдык диэбит. Интереснее бар. Аха. Олус шөйтөн дьэрэкээн клип диэххэ. Потом туох устуктары баар көсүбүккүтүй бу клипка хадьаҥҥыт? Ата клип устар диэн устук оҕус үлэ. Биир 10 секундалаах кадры эн чаһы быһаң оро. Дубльларга барар хайыр. Тол гынан баран команда профессиональный болан тута маннык бэйэтэ саас саһагар киирэн шөбәт. Аха. Дьэр отон биһи билигин хотор кэминэн клиппытын көрүөхпүт. Бүгүн биһи студиябытар кэлэн ыдьыттаабыттар махтанабыт диэххэ. Айар үлэҕэтигэр ситиһиилэри. Күндү көрөөччүлэр отон суу түгэҥҥэ биһиги эфирбит түмүктэнэри тиийэн кэллэ. Биһини кытары бииргэ буолбуттар махтанабыт. Оттон сайыҥҥы эфир кэннэ биэриибит нууччалыы таһаарытын көрөрүҥ. Онутон өскөтүн бу сайыҥҥы эфири, сайыҥҥы эфир нууччалыы таһаарытын эһиги көтүппүт эбит буоллахытына, биһиги эфирдэрбит nvkonline.ru сайтка уонна ютубка НВК каналыгар бааллар. Онон хаһан баҕара булан көрүөххүтүн сөп. Көрсөххө диэри. Чәкә жаңа ичегес ир-бирге. Кындымны әрәри чәкә жаңа ичегес ир-бирге. Мантаныла ән қамсаның бу чәкә тәтімге. Мантаныла ән сүрәғін тәбір бу әйкәғә. Тәңгә. Тәңгә. Чиккес бол. Сайын иди әрәри чәкә жаңа учугас умсанха.